Jeremia bung 38. Tuibem sunga Jeremia. Huan Matan tapa Sephatia leh Pashur tapa Gedalia leh Selemia tapa Jukal leh Malkija tapa Pashur ten mipi tengteng kiangah Jeremia in, Toupan hichiin a chi: Hiai khopi a om nilouhte zaw namsau kial leh hipi in a si ding ua, Kaldaite kianga kipia bel a hing ding uh, a hinna a kihumbit ding a a hing ding, chiin Toupan hichiin a chi: Hiai khopi Babulon kumpipa a sepaih honte khut a piak ahi ngei ding a, a la ding, a chi a, a gen a ngaikhia uhi. Huchiin heututen kumpipa kiangah, Hiai mi hihlup hi hen, ka hon ngen uh, aman a kiang ua hiai thute genin, hiai khopi a galkap mi omlaite leh mipi tengteng thahat lou sakin, hiai min hiai mipite hoihna a zong kei a, a siatna a zong zaw, a chi uhi. Huan kumpipa Zedekia in, Ngai un, amah na khut ua om ahi, kumpipa na deihlouh lam uh hihthei ahi sam a, a chi hi. Huchiin Jeremia a pi ua, ngakmi huang sunga om kumpipa tapa Malkija tuibem ah a pi lut ua, Jeremia bel khauin a khe suk ua, huai tuibem ah buannawi kia lou ngal tui a om kei a, buannawi ah Jeremia a kia hi. Ebed-Melek in Jeremia a hunkhia. Huan Ethiopia mi, mi chilgeh kumpipa in a om sek Ebed-Melek in Jeremia tuibem a a koih uh chih a na za a, huchih laiin kumpipa bel Benjamin kongpi ah a tu a, Ebed-Melek bel kumpipa in akipan a pawt a, kumpipa kiangah, Ka pu, kumpipa, hiai mite zawlnei Jeremia tuibem ah a na paihkhiak uh thil gilou thupi mahmah ahi uh gilkial ziakin a om a, a mun ah, a omna mun ah a si mai ding a kei maw, khopi ah tanghou a om nawn kei a, chi hi a. Huan kumpipan Ethiopia mi Ebed-Melek thu a pia a, Hiai akipanin mi 30 pi inla, tuibem akipan a sih main zawlnei Jeremia va lakhia un, chiin. Huchiin Ebed-Melek in mite a pi a, kumpipa dangka in nuai ah a lut ua, puannak lui paihte ah puansilh siate a lakhia ua, tuibem ah Jeremia kiangah khauin a khaikhe suk uhi. Huan Ethiopia mi Ebed-Melek in Jeremia kiangah, Hiai puannak luite leh puansilh siate na len nuai ah khauin gak khum in, a chi hi. Huan Jeremia in huchibangin a hih hi. Huan Jeremia bel tuibem akipan khauin a khaikhia ua, huchiin ngakmi huang sungah Jeremia a om nilouh hi. Zedekia in Jeremia thuhilhna a ngen. Huan kumpipa Zedekia in Jeremia a sam a, Toupa in a lutna thumna ah a kiangah a pi lut a. Huan kumpipa Jeremia a kiangah, Thil ka hon dong ding, ka lakah bangmah im nei ken, a chi hi. Jeremia in Zedekia kiangah, Hon hilh leng na hon that mahmah kei dia hia? Thu hon hanthawn leng lah hon ngaikhe lou ding chin a, a chi hi. Huan kumpipa Zedekia in Jeremia kiangah, Toupa, hiai ka hinna bawlpa a hinna a hin sung teng ka hon hihlum kei hial ding, na hinna zong mite khut ah leng nang ka hon pe sam kei ding, a chiin a simin a kichiam hi. Huchiin Jeremia in Zedekia kiangah, Toupa sepaihte Pathian, Israel Pathian in hichiin a chi: Babulon kumpipa heutute kiangah na kipiak leh na hinna na bitsak ding a, hiai khopi leng meiin a kang kei ding, nang leh na inkote leng na hing ding uh. Babulon kumpipa heutute kianga na kipiak kei leh bel hiai khopi Kaldaite khut a piak ahi ding a, a hal ding ua, a khut ua kipan na suakta het kei ding hi, a chi hi. A chi hi. Huan kumpipa Zedekia in Jeremia kiangah, Kaldai mite kianga kipan a kipia Judate khut ah a hon mansakin nuihzatin a hon bawl kha ding uh ka lau hi, a chi hi. Jeremia in bel, A hon mansak kei ding uh, na kianga ka gen Toupa aw mang maiin, huchiin nang adingin a hoih ding a, hin leng na hing ding, kipiak na ut kei leh bel Toupan hon thu kawkmuh hiai ahi. Ngaiin, Juda kumpipa inn a numei om lai tengteng Babulon kumpipa heutute kiangah a piin a om ding ua, huai numeiten na lawm hoihhoihten a hon khem ua, a hon zou ta ua, na khe buan nuai a a tumtakin a hon lehngatsan ua, a chi ding uhi. Na zite, na tanu Kaldai mite kiangah a pi vek ding ua, a khut ua kipan na suakta kei ding a, Babulon kumpipa khut ah matin a na om zaw ding a, nang ziakin hiai khopi a kang ding, a chi hi. Huan Zedekiain Jeremia kiangah, Hiai thute kuamahin thei kei uhen, huchiin na si kei ding. Himahleh heututen ka hon houpih a zak ua, na kianga a hong ua, na kianga kumpipa kianga na gen hon hilhin, na lak uah bangmah im nei kenla, ka hon that kei ding uh, na kianga kumpipa thugente leng, a chih leh, nang a kiang uah Jonathan inn ah hon kiksak lou a, hiai a va si lou dingin kumpipa kiangah ngetna ka pe lut lel ahi, na chi ding hi, a chi hi. Jeremia kiangah heutute tengteng hongpaiin a dongta ngai ngei ua, kumpipan thu a piak tengteng bangin amau a hilh hi. Huchiin a kihoupih uh a tawp ua, a thu theih phak ahi ta kei hi. Huchiin Jeremia bel Jerusalem lak ni tanin ngakmi huang sunga a om nilouh hi.